Flight journey jaise, jawa pichete tate paise, sira jaga doctor bilak koise, "Apuni bura manu, apuni kuri di. Ami bilak kuri dile etu lamba sura hobo. Apuni ki ki technical ase, ki three four technical ase, apuni idea para apuni kuri di. Kintu ami bilak kuribo hole, government ke medical thake, government bi thake, private bi thake, private bi thake, government bi thake. Eneka nishina. Aru apuni ki kuribo? Christian manu, missionary manu, onai diya apuni korok." Bole koise, korise, 7 days pichete recover hoise. Hallelujah. To etu kowa to hole ekta nohoi, duita nohoi, moi bahut bar bar koisile, etu para apna yate pastor to bi kili paralyze hoise, kili bemar hoise, ki hoise koile, manu para manu, telephone para telephone pawa nimite, etu moi kobole mon asile. To kobo parile moi preaching koribo mon asile, etu olop man ase, eneka asile. Bole moi ki koribo? Eneka. Gyan obab. Kobole to mon nai. Ejon, etu moi not read about, okay? Bole moi, I know, I know convincing. I say, women, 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 women mohila thaki ase. Women bole manu bilak buji napai, buji napai. Women bilak, women society of kun pastor, kun secretary, kun secretary. Yate koisile ki disile? Rhoda. Rhoda kun asile? Is he women secretary? Is he women treasurer? Iye women pastor bole ko. Hei bilak Peter ko jail para uthai diba time te, yate ki koisile? Peter ko jail, women ko koise, khandise, pratna korise, ghor bhitor duar khulo. Herod, Herod, who Herod? I am Herod. Praise the Lord. Hallelujah. Kintu eneka hoi pelai, Herod raja te Simon ke dhori pelai, Peter ke dhori pelai, Peter ko jail rakhisile. Rakha time te women bilak khandi, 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 awaz bi dibo nware. Awaz bi dibo nware. Khandi ase, duar close. Ki bilak yate ghuri di thakisile. Etu ghura time te koisile, "Kon ase?" Khandi ase. Peter ke koa ase, ekta gate, loha gate, duita gate, loha gate, tinta gate, loha gate. Yate manu bilak tilo tilo khan, hator hengka, hator hengka, ero hengka, yate hengka, khandi ase. Rat 12 baji time. Women society bilak ru khandi khandi, pratna kuri kuri kuri, pratna kuri kuri kuri. Yate ki hoise? Rhoda. Apuni to yate bathroom moi himsa kore hola. Etu body massage moi gom paise. Apuni to. Etu Rhoda to koise, khandi ase, khandi ase, khandi ase. Women society. Rhoda ya. Salome nohoi, Hannah nohoi, Martha nohoi. Rhoda. Group. Rhoda. Tar pisot te yate ki koise? Rati te, hui thaka time te, white reflection buli koa jai. White reflection buli koa jai. Ba iti iti bola jai. Ahi pera koise, "Peter, get up. Take shoe, take cloth, follow me." Koise, jai ase, jai ase, jetia Rhoda bilak kun robote bondo ase, bohi ase, pratna kuri ase, awaz bi dibo nware. Roman soldier, Roman soldier, bhoi bi lage. Jisu ke mari pelai krusot dise, etia Peter. Ei Bible te likhile moi mon ase. Kintu yate kora nimite himot ki korise? Jail para jai ase, jai ase. Jisu Kristo koise, ebar jailot, krusot dise, etia Peter ke loi jaise, engine tu. Koise, "Apuni kisi, ekta gate, ahiya ni, follow me, duita gate, follow me, tinta gate." Ekta nohoi, duita nohoi, tinta loha gate. Par kuribo dise. Kori par kuribo dise, engine. Yate pratna kora manu kun ase? Rhoda. Rhoda kun? Women pastor bilak. Salome nohoi, Hannah nohoi, Martha nohoi. Eibilak group. Bhoi, silai tu kuribo nuware. Mori thakibo lagibo. Koise, duar tu khulim naki? Nukhulim naki? Awaz tu huni paise. Bitor naki? Hoi naki? Nohoi naki? Awaz tu nongo, hosa. Bitor. Duar tu khuli dise, bitor tu log paise, dorise, andar. Kobo laga bishi kobo laga ase, time khuli dia nai. Aya, oha, nohole time oha, nohole, aru kobo laga ase. Aru kobo laga ase, moi. Kun bila, apnar pastor tu, apnar jail khanat ase. Ketia release hobo? Ami kobo laga ase.